Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oyun oynamak yerine, bilgisayardan bir oyun oynamak yerine bu sefer gerçek hayatta bir şey yapacağız. Ve bu şey yeni aldığım Hot Wheels seti. Küçük olduğunun farkındayım ama o zaman kendi yolunuzu yapıyorsunuz. Kendi yolunuzu yaparak ilerlettiğiniz bir araba yarışı yeri yapabiliyorsunuz. Yanında bir araba bedava. 460 liraydı. A101'den aldım arkadaşlar. Ve bugün arabalarımı kapıştıracağım. Kardeşimin kutusu, boş verin. İçinde arabalarım var. Kardeşimden arakladığım kutudan başlayarak şimdi ilk önce kutu açılışımızla başlıyoruz. Kutu nasıl? Evet, annem göstermişti. Şöyle bir açılış yeri var. Burayı çeksem yırtıldı. İçinde bir sürü şey var. Göstereyim size kısaca şöyle. Bayağı şey var. İşte Hot Wheels yolları. Güzel var ha, güzel. Bunlar kıvrımlı yollar büyük ihtimalle. Bakalım esnek miler? Hayır. Fotoğraftakinde esnek olduğu gösteriliyordu ama neyse şöyle göstereyim, sarı yollar. Şimdi şunu da kenara bırakalım. Ve bu da birleştirme eşyalarıymış, mavi. Ve tabii ki de son olarak da içindeki şu arabamızı bir çıkaralım. Şöyle söyleyeceğim. Bu arabayı da öbür arabalarımla karşılaştıracağım arkadaşlar. Bu arada seti tam bugün aldım. Bayram harçlıklarla. Güzel, şimdi şunu çıkarabilirsem çok feci bağlamışlar ya bunu. Çıkarsa şöyle şuradan görmeye çalışacağım. Oldu. Şimdi şunu ortadan güzelce çıkaracağım ama çıkabilirse. Bu ne? Gördüğünüz gibi böyle küçük bir arabamız var. Şöyle yakından göstereyim. İçinden çıkan arabamız bu. Böyle duruyor. Bence güzel bir araba. Böyle arkası böyle. Altında bunlar var. Yazılara bir bakalım. 2004 model. 2004 modelmiş arkadaşlar bu. Güzel bir araba doğrusu. Ben beğendim. Üstünde Hot Wheels'ımızın logosu var şurada. Tam üstü güzel tasarlanmış. Şeffaf bir araba. İçi gözüküyor. Tamam. Şimdi bu arabayı da hemen şu araba kutusuna bırakalım. Tamam. Şimdi o zaman şu kutuyu da bir kenara alalım. Ve yolumuzu yapmaya başlayalım. Yolumu nereye yapacağım diye soracak olursanız bilmiyorum. Hiç hesaplamadım. Şurada bir yerde yapabilirim aslında. Yani böyle bir kamerayı çevirelim de. Bilgisayarı yani. Şöyle şunu çek. Bunları kenara koy. Her şeyini çıkartayım, mouse falan da bir şey olmaz. Şöyle tam yere doğru bir süpürge git. Bunu da şuradan kaldıralım. Lan. Tamam. Evet, bunları
Bunları şöyle şuralara bırakıyorum arkadaşlar. Ve yarışan arabalarımızı da şuraya yarışacak arabalarımız bunlar. Renk değiştiren araba. Vitesli araba. Vitesi değişiyor. Şöyle yakından göstereyim. Oy. Hız ayarı var bakın burada. Böyle bir arabamız var. Batmobilimiz var. Daha bir sürü var ama bunları yarışırken göreceğiz. Şimdi yapımına başlamak istiyorum doğrusu. Hemen şuradan şunları açalım. Sarının şeysi görünüşü böyle. Göstereyim size. Sarılardan 4 tane çıktı arkadaşlar. 4 tane sarımız var. Zaten 2 tane ayrı yol yapacağım. 2 sarı bir tarafa, 2 sarı bir tarafa kullanabilirim. Turuncularımızdan kaç tane çıkacak onu merak ediyorum ve fırlatıcı yokmuş. Maalesef. Ama sıkıntı değil. Bu arada turuncuların tek görünüşü var. 6 tane de turuncu yolumuz var. Üçü bir yana, üçü bir yana birleşecekler. Şimdi o zaman yolumuzu yapımına başlayalım. Bitiş çizgisini falan her şeyini ayarlayacağım arkadaşlar. Ama ilk önce şu mavilerimizi de çıkaralım. Maviler yol gibi tamamen birleşmelerini sağlayacak şeyler. Çünkü şeyinde öyle gördüm. Bunun bir fotoğraf vardı. Oğlum niye ya? Bunu çok sağlam yapıyorlar. Bu iyi bir şey ama çok zor. Çok güzel. Mavilerin tek görünüşünü size yakından bir göstereyim. Küçük çünkü. Böyle bir görünüşleri var. Ve nasıl yapıldığını da kısaca göstereceğim. Şöyle bir turuncu parça veya sarı alıyoruz. Ve büyük ihtimalle arasına koyacağız. Ha evet bakın. Buradaki yeri var burada. Geçirdik. Gördüğünüz gibi şu an mavi burada duruyor. Bir turuncuyu da aynı şekilde yapıyoruz. Yolumuz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi ilk yol. Bir test yapalım bakalım araba üstünde nasıl gidiyor. Hadi o zaman bugün kazıklandın mı yoksa doğru mu öyle? Beta arabamızı hemen yapıyoruz ve şöyle elini güzel ilerliyor. Başka bir arabaya eminim. Mesela pizza arabası. Bakın bunların arasında ince kaplumbağaların kamyonu bile var. Birçok şey, iki tane lisanslı şeyimiz var. Batman ve ince kaplumbağalar. Sonunda ikisini kapıştıracağım. O yüzden tamam diyeceğim. Arabalarımız gerçekten de değişiyor bu arada. Baksanıza. Aynı şeyi geçiyorum ama bu arabası gitmiyor. Tamam. Şimdi o zaman birinci yolumuzun yapımına başlıyorum. Birinci yol için bana lazım olanlar 2 tane sarı blok. Zaten 2 tane turuncuyu yapmıştık. 3 tane turuncu blok lazımdı. Turuncuyu hemen tamamlayalım. Olamadım. Tamam arkadaşlar şimdi sarıları geçiriyorum. Sarılar daha küçük olduğunu fark ettim. Bu arada yollar aynı olacak. Yani birincisinde başta sarı olsun, öbürkünde ortada sarı olsun, öyle bir şey yapmayacağım. Doğru düzgün her şey yerlerinde olacak. Şimdi şunu alalım.
Ben ters takıyorum. Takamadım. Arkadaşlar eğer bu video güzel bir like gelirse bu serinin öbür arabalarımıza deneyebilirim. Önce söyleyebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi bir sarılı yol yaptım. Bu sarılı yola da hemen önceki test amaçlı yaptığım yola takacağım. Ve birleştiriyorum yolları. Bununla birlikte birinci yolumuz hazır. Birinci yolumuzun kısaca şöyle gözüküyor. Sonunda bir tane sarı yer de var. Tamam, tam görünüşü böyle. Tam görünüş. Birinci yolumuzun tam görünüşü bu. Fakat benim tam görünüşümü göremiyorsunuz. Kaç tane mavi kullandım onu saymak istiyorum. Bu ikisini kullanırken bir tane kullandım. 2, 3 ve 4 tane mavi kullanmış bulunmaktayız. Şimdi kalanların hepsini aynı şekilde yaparak yarışımızı başlatacağız. Hemen ilk önce 2 tane turuncuyla başlamamız gerekiyor. Hızlıca yapalım bunu da. Arkadaşlar karşınızda efsane yolumuz hazır. Keşke fırlatıcısı da olsaydı ama maalesef çıkmadığı için. Şöyle yolları tam olarak eşit koyacağım. Şu an tam olarak eşit yollar. Aynı şekilde 2 tane kısmımız var. Birleşikler. Ve şimdi o zaman kadrolarımızı belirleyelim. İlk yarış olarak ejder arabasıyla şu pembeye güveniyorum. Bakalım hangisi kazanacak. Hemen siz de seçin bakalım. Ters tuttum. Tokyo Olimpiyat arabası mı yoksa ejder arabası mı? Bu ejder arabası da bir ejderha setinden çıkmıştı bana. Seçin. Seçtiyseniz yarıştıralım. Evet, yarışçılarımız yerlerini aldılar. İkisi de çok heyecanlı. Bakalım büyük yarışı kim kazanacak? Bu arada arkadaşlar Tokyo arabası daha küçük olduğu için önde duruyor. Burada ben biraz yaklaştırayım şunu ya. Hiç görmeyeceğiniz. Bakalım ilk kim yetişecek? Büyük yarış. Ama tam göremiyorsunuz şimdi. Şöyle ayarlasak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben hemen mouse'dan şunu ayarlayayım. Hemen. Lan. Tamam, şunu kaldıralım. Hayır. Arkadaşlar bir saniye. Yarışçılarımız yerlerinde bekliyorlar. Ama Yusuf kamerayı ayarlamakla meşgul kaldı. Lan. Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman yarışçılarımızı görebiliriz. Hemen yarışçılarımızın yollarını eşit yapıyoruz. Yarışçılarımız bu kısımda. Bilgisayarı biraz böyle yaklaştırıyoruz.
Birazcık daha yaklaştırıyoruz ve birazcık daha yaklaştırıyoruz. Ve sonra yamulduğunu görüp yapbozla düzeltmeye çalışıyoruz. Güzel. Az görüyorsunuz ama yine de şu an eşitler. 3 dediğimde başlatıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Yarış başlamış bulunmaktadır. Ve pembe kazandı. Hiç beklemiyordum. O kadar az ilerliyor ki bu. Arkadaşlar yemin ederim eşit attım bunları. O kadar az ilerliyor ki. Ve maalesef ki ejderi tutanlar kaybettiniz. Hemen ejderi kutusuna geri atalım. Şuraya koy. Şimdi pembeyi bir kenara bırakacağız ve öbür kadrolarımızı ayarlayacağız. Vitesle renk değiştiren kırmızı arabayla şu eski model araba, bir eski model arabayla daha kutudan çıkan arabayı şeyle yapacağım, bunlarla. Eski arabayla bunu yapsak, pizza arabasıyla bunu ve bunlarla da bunu. Evet, gördüğünüz gibi kablolarımız bunlar. Ve sırada, bu arada bunlar en son yapılacak. Sonra da şeylere başlayacağız zaten. Renk değiştiren ve vitesini ayarlayabildiğiniz araç var. İkinci viteste kullanacağım, sürtünmesi geçsin diye. Ve şimdi testimize başlıyoruz. İki araba da yerlerini aldı. İkisi de çok heyecanlı. Kimin kazanacağını herkes merak ediyor. 3 dediğimde atıyorum. 1, 2, 3. Hangisi daha önde ve vites kazandı. Yanlış oldu. Ya. Kamera tersten bakıyor ya. Kameraya bakarken olmakta zorlanıyor. Ve kazananımız vites. Maalesef ki bu şahısımız ise kutuya yere atıyor. Yalnız yol bozuldu. Şimdi arkadaşlar sırada bunları şöyle yan yana koyayım. Vitesle pembe yapacak birazdan. Sırada bu iki şahıs var. Zaten kimin kazanacağını görünüşlerinden anlamışsınızdır. Bence bu kazanacak bu arada. Buna çok bir şansı yok. Şimdi yarışmacılarımız yerlerini alıyor. Bakalım kim Tokyo Drift yapacak. İkisi de eşit hizada test ediliyor. Evet, ikisi de eşit hizada. 3, 2, 1. İyi ilerledim. Bu arada yarışı ilk defa bitiren biri var. Pembe bile şurada şöyle kalmıştı. Tam olarak şöyle bir yerde kalmıştı. Şöyle kalmıştı sonunda. Ama bu kırmızı araba pembenin bile yapamadığını yaptı. Gördüğünüz gibi tahminim doğru çıktı. Oyuncu mor. Eğlendim. Oyuncu 456. Eğlendim. Tamam, bunu böyle koyalım. Birazdan bunun şunlarla yarışmacılarımız belirlenecek. Yine eski model bir arabamı şöyle göstereyim. Şöyle bir arabamız var. Yoksa bir pizza arabası mı? Gerçekten pizza. Bunun çok bir şey yok, sadece üstünde bir kırmızı yazı var. Hadi o zaman seçtiyseniz başlıyorum. 3, 2, 1. Pizza arabasıyla minik arabamız yerini aldı. İkisi de çok heyecanlı. Kimin kazanacağını bütün ülke şu an merak ediyor. 3, 2, 1. Arkadaşlar az önce inanılmaz bir şey oldu. Ve gri araba kazandı. Şu an çok şaşırıyorum. Ben gerçekten bunun kazanacağını düşünmüştüm. Bu arabadan hiç umudum yoktu. Ve gri araba kırmızıyla kazanma şansını yakaladı. Ve pizza arabası ise kutuya geri dönüyor. Ve şimdi sırada
Günün lider en güçlü arabalardan biri olan buldozer var. Buldozerin çok güzel bir görünüşü var. Tekerleri de kocaman. Kaç model olduğunu biliyorum fakat şu an bakmıyorum. Zaten siz göremiyorsunuz. Şöyle yaklaştırsam altına. Okuyabiliyorum, okudu artık. Ve bir yandan da kutudan çıkan arabamız var. Kutudan çıkan araba mı yoksa buldozer mi? Kutudan çıkanı hiç denemedim. O yüzden 2 dakika bir tek deneyeceğim bunu. 2 dakika bir nasıl gittiğine bakmak istiyorum. Güzel gidiyor ama buldozer kadar mı bilmiyorum. Ve şimdi birazdan hangisi daha iyi öğreneceğiz. Yarışmacılar yerlerini aldılar. İkisi de çok heyecanlı. Ne yapacaklarını düşünüyorlar. Hangisi daha iyi gidecek? Hangisi? Buldozer mi yoksa kutudan çıkan araba mı? Adına bakmadım. Hemen 2 dakika adına bakıyorum. Bu arada şunlar da kırmızı falan diyorum biliyorum da. Üşeniyorum adlarını söylemeye. Nerede diyor oldu? Bu arabaya isim vermemişler. Hangisi kazanacak? Buldozer mi yoksa kutudan çıkan arabamız var? Şimdi birazdan öğreneceğiz. Ateşliyorum. Eşit gittiler. O yüzden ikinci bir yarış daha yapılacak. Şimdi bir kere daha deniyoruz. 3, 2. Bu sefer kutudan çıkan arabamız kazandı. Buldozer nerede? Ve buldozer de kutuya atılacağını fark edip kaçtı ve bulundu. Buldozer de gördüğünüz gibi burada. Düştüm. Ve yanına ekstradan bir araba katıldığını görüyorum. Yandan bir anne bıraktı, bunu bilmiyoruz. Ama bunu yarıştıracak birini bulamıyorum. Ben daha vereyim mi? Olur olur. Şimdi o zaman buldozerimizi kutuya atıyoruz. Ben buldozerin kazanacağını düşünmüştüm bu koca tekerlerle. Bundan hiç umut vermemiştim. İlerleyeceğini düşünmemiştim. Çünkü test atışında zaten yarısına kadar gitti. Her şey kaymış. Ben de niye yol değişti diyorum. Az önce işte çünkü. Güzel. Tamam şimdi. Ford'la yarışacak arabamızı da bulduk ve ekstra katılım arabalarımız var. Ve tabii ki de buldozeri kutuya atıyoruz. Ve birazdan kutudan çıkanla yarışacak arabayı bulmak için Ford Mustang ile şu yine fantastik serisi nedir onlardan bulmaya çalışacağız. Onlardan hangisi kazanacak? Ford Mustang'i bayağı eski bir araba arkadaşlar. Hatta önündeki açık araba olmasına rağmen camı bile kırıldı bunun. Bu arabayı da yeni aldım neredeyse. Güzel bir araba, seviyorum. Hadi o zaman Ford Mustang mi yoksa şu güzelim beyaz araba mı? 3 2 1 Ve beyaz araba 3. yarışı bitiren kişi oldu. Bir de aslında 4. sayılır çünkü buldozer de bitirmişti. Sadece o daha yavaş bitirdiği için sayılmadı. Ve o zaman Ford Mustang'imizi, yani şu arabayı kutumuza geri atıyoruz ve kazanan arabamızı da hemen gösteriyorum. Ve bu araba kutudan çıkanla savaşma hakkını kazandı. Ve eski model bir araba vs şöyle mini bir yeşil arabamı deneyeceğiz. Bunu da yeni aldım. Bunu da yeni aldım sayılır aslında. Bakalım modeline. Modeli 1982. Ay 82 ne alaka? 32 Ford. Şöyle göstereyim. 32 model Ford. Ve burada da yeşil bir arabamız var. Adına bir bakacak olursam Alfa Prus'muş. Fakat ben buna yeşil diyeceğim çünkü çok uzun.
Şimdi yine ikisini de başa koyuyorum. 3, 2, 5. Ve beklediğim gibi yeşil kazandı. Hatta yarışı bile bitiremedi bu. Yeşilimiz ise buraya kadar gelebildi. O zaman görüşürüz Ford. Hoş geldin Yeşil. Şimdi Batman'le Ninja Kaplumbağalar kamyonuna Batmobile'le Ninja Kaplumbağalar kamyonuna gelmeden önce şu ikisini deneyeceğiz. Hangisi daha iyi? Oğuz mu? Yoksa tarla arabası mı? Büyük ihtimalle Oğuz kazanacak. Bundan eminim. Zaten tarla arabası sığmıyor. Sığmıyor araba. Oğuz da pek ilerleyemedi. Fakat tarla arabası tam burada durdu. Başlangıç çizgisinden tam 2 avuç içi kadar. Tarla arabasını hiç düşünmeye gerek yoktu. Zaten attık onu. Uğur kazandı. Ve Uğur yeşille kazanma hakkını kazanıyor. Ve şimdi büyük rekabet. Batmobile mi? Yoksa Ninja Kaplumbağalar kamyonu mu? Hemen seçiminizi yapın. Batmobile'i yeni aldım sayılır. Bu bir bakalım. 2023 model Batmobile bu. Burada da bir Ninja Kaplumbağalar kamyonumuz var. Ve bu da çok eski değil. 2020 model bu da. Hadi o zaman kapışmamıza geçiyoruz. Bizim kurbağa kardeşler mi? Ay kurbağa nerede oğlum? Kaplumbağa kardeşler mi? Yoksa bizim yarasa mı kazanacak? 3, 2, 1. Ve kazananımız Batman. Ninja kaplumbağalar çok yakındı aslında. Biraz daha hızlı gitmeyi başarabilseydiler Batman'i yenebilirlerdi. Batman de yarışı bitiremedi zaten. Çok küçük bir şeyle, tekerlek farkıyla kaçırdı. Şöyle bir şey. O zaman Ninja Kaplumbağalar kamyonumuzu kutuya atalım. Ama Batmobile'le kapışacak yeni kişiyi bulmak için tabii ki de en başta yarışan arabamız bizim Tokyo Olimpiyatları arabası olan pembe araba mı? Yoksa vitesi ayarladığımız mı? Hemen vitesini yine sürtünmeyi engellemek için ayarlıyoruz. Ve ikisini de buraya koyuyoruz. 3, 2, 1. Ve vitese fark alarak yeniden yarışı bitiren arabamız pembe. Vitesini ölçüyoruz. Ve pembe Batmobile'le kapışma hakkını kazandı fakat bunu sonunda göreceğiz. Ve şimdi sırada şu kırmızı arabayla yine şu eski model arabaya karşı. Ben yine şansımı kırmızıdan tutuyorum. Eski modelim burada bir iş başaramayacağından eminim. Hadi o zaman fazla uzatmadan deniyorum. 3, 2, 1. Yeniden kırmızı kazandı. Yarışı griden önce bitirdi. Gri de yarışı bitirdi aslında ama şöyle bir farkla resmen Şimşek McQueen'in filminde dilini uzatıp kazanması gibi bunda dilini uzatmadığı için kazanmadı. O yüzden hemen bunu oraya atıp kırmızıyı buraya koyuyoruz ve kutudaki arabayla beyaz arabaya geçiyoruz. Hemen yan yana koydum. Fırlatacağım. Hazırlanıyoruz. Eşit koydum. 3, 2, 1. Ve kutudaki araba şu anda beyaza karşı yenildi.
Kutudaki arabayı yine kutuya atıyoruz ve kırmızıyla kazanma şansını kazanan beyazı kutluyoruz. Şimdi sırada yeşil ve Oğuz var. Bu iki arabamız. Hangisini seçiyorsunuz hemen onu da bir seçin. Seçtiyseniz hadi o zaman galibiyeti öğrenmemize çok az kaldı. 3, 2, 1 ve aynı anda çıktılar sanırım. Emin olamadım. Bir daha atacağım. 3, 2, 1 Hayır, Oğuz önden gitti ve yeşil geldi. Oğuz kazandı. Ve şimdi yeşil kutusunu atıyoruz. Oğuz'u da kenara koyuyoruz. Batmobile pembede sıra. Bakalım hangisi kazanacak? Batmobile mi, pembe mi? 3, 2, 1 Pembe kazandı. Koyduk. Ve pembe Oğuz'la yarışma hakkını kazandı. Şimdi kırmızıyla beyazda sıra. Hangisi kazanır sizce? Seçtiyseniz atışımızı yapıyorum. 3, 2, 1 Beyaz kırmızıya karşı kazandı. Kırmızı yenildi ve beyaz galibiyette. Bakalım son şampiyonaya hangi araba gelecek? Oğuz mu, pembe mi? Bence pembe kazanacak. Pembe bu yarışı kazanır. Fakat beyaza karşı kazanabilir mi bilmiyorum. Ve 3, 2, 1 Ve pembe Oğuz'u yendi. Diyecektim. Pembe kaybetti. Oğuz yarışı bitirdi ama pembe burada kaldı. O yüzden hiç beklemediğim bir şekilde pembe buraya kadar geldi ve kaybetti. Ya. Ve şampiyonlarımız hangisi kazanacak? Oğuz mu yoksa beyaz mı? Birazdan öğreneceğiz. Ve şimdi arabalarımızı yerlerine alıyorum ve final yarışını başlatıyorum. Evet, burada bir müzik alalım. 3, 2, 1 Kazananımız beyaz. Gördüğünüz gibi bütün arabaları yenerek en büyük kademeye ulaşan arabamız beyaz oldu ve bütün arabaları yenerek en hızlı araba olmayı başardı. Bakalım şimdi kutudaki gibi bir şey denemek istiyorum bitirmeden. Şöyle bir şey oluyor mu? Gerçekten kutuda öyle bir şey gösteriyordu. Bakalım gerçekten de oluyor mu? Olduğu falan yok. Böyle çapraz durmuyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha eğimli yapsam. Burada falan yok bunun, çapraz bu arada. Şöyle daha alçak bir yerden yapsam yine durmaz. Daha durdu bu sefer. Ama bakalım. Beyaz araba geçti ama geçtiği gibi bozuldu. Ve gördüğünüz gibi bu iki yarış pistinde kazananımız beyaz araba oldu da beyaz nereye kayboldu? Şunu kutuya atmayı unutuyordum. Hemen kutuya gir. Beyaz nerede? Beyaz? Ha, tamam. Beyazı da şöyle öne doğru koyalım. Ve beyazı son bir yarışa sokmak istiyorum arkadaşlar. Bu iki yolu birleştirsem sonuna kadar ulaşabilir mi? Onu deneyeceğim. Ve iki yolu da birleştireceğim şimdi. İki yolu da birleştirdim. Başı bile gözükmüyor şu an, o kadar ilerledi yol. Bitirebilecek mi onu çok merak ediyorum ama şimdi yolun başına koyacağım. Hiç göremeyeceksiniz ama neyse. Fırlattım. Ve sonuna kadar gitti yolun. Yolun sonuna, hatta duvara bile değdi. Duvara tabii dibindeydi yani. Değmesi normal.
O zaman arkadaşlar yeni bir videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle yarışlar için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay. Kapanmıyor. Lan kapanmıyor. Tamam siz beyaza bakın, ben de videoyu. Beyaz ters dön.